My people, I salute una well well. This one na Culture 24 Africa. My name na Dustin Okuse Asoma. Na me be una host on top of Waka 24 TV for Naija. We go dey visit one ogbonge community wey we know as Agbamu village wey dey inside Naija. Agbamu village dey sweet well well. The three people wey we get, Emeka, Mazi Udoka and Amara. These three people really tell us more story about this ogbonge village. I welcome una enter Agbamu village wey e don dey for 1874 AD. The community big well well. E get little people wey dey and their ogbonge work na farming matter. Most time, the people get ogbonge unity wey I sabi well well. Dem dey always sit down on top of mango, dey play different game and dey discuss wetin go make the community move forward for every market days. Agbamu village na one ogbonge village wey dem sabi culture and tradition. Some of the elders, Mazi Udoka, tell me say Agbamu village get many varieties of wetin dem sabi for culture, like the Edigbe festival. Amara na one ogbonge little girl wey we visit, wey we see for inside the community. Amara dey always help im mama and dey do many things. Even the goats and the donkeys for inside there, all of them like Amara well well, the way Amara take dey play. Amara na one hard-working pikin wey e dey for inside Agbamu village. Maduka really tell me this story. E tell me say Amara na only one ogbonge daughter wey Mazi Okeke, before e die, wey e leave behind. But im dey always help im mama do akara business for inside the ogbonge village. E really dey sweet say Agbamu village people dem get unity. For the midnight evening, all the elders, children, old and young, dem go come Mazi Udoka house. All of them go sit down, dey play draft, and dem go dey laugh. As dem dey laugh, many children go dey play up and down. And this one don really prove say these people dem sabi culture. The people no just like fight or war for any other thing. Dem be one ogbonge typical farmer for inside the community. The village wey don dey for many decades ago really project the cultural heritage of the Agbama people. Their setting dey different like the Igbo people in typical days society today. I salute them well well for the way Mazi Udoka really explain many things about the people. E get one ogbonge well wey e dey the center of the village where all the women always dey come dey fetch water. Emeka na one ogbonge boy wey we also visit for the village. E dey come this well every morning, make e dey help the people, the women dey always fetch water give them. Oh, Emeka Nwamu. Emeka get one spirit of love, and the women for the village dem like am well well. I remember Maduka tell me say Emeka papa na one of the co-founder of this ogbonge community. Agbamu village not too far from this modern day Abakaliki wey we sabi. Dem sit down there gedegede for anything, for culture and tradition. you fit see dem say dem small, na very small village, but dem always dey ready to do all things. The wife of Maduka na one very industrious woman. No matter as e back pikin dey reach, e dey always make sure say Maduka e no dey lack. Mazi Uduka na the head of the community. E wife dey always make sure say everything for the family, e make sure say e do am. Maduka really like fufu well well. That make am say every evening, e wife dey bring mortar dey come out for the public front of their house wey go dey pound am more the fufu wey Maduka go eat. This one really show say their women dem dey industrious and dem dey good well well. Even so say the pikin dey cry for back or anytime wey im dey work, but e dey always focus make e give e husband food at the appropriate time. This one show say dem sabi well well. Make we see Maduka house. E friends dey always come, come tell am many things wey dey happen about the village. Some of the villagers, if dem get problem, Maduka sit with the elders of the village, make dem take bring small suggestion and dem go dey laugh. Under this mango tree, Maduka no dey always dey forget their palm wine wey dey always drink and wey im go dey laugh with his friends. As a traditional ruler, im dey always like to listen carefully to everything wey im dey always talk. But im no dey rush. Before im go put mouth for any words, im go make sure say im don hear for im kinsmen and dem don tell am wetin suppose to do. Agbamu village people, dem dey rich for many things. Their culture no be small. Make we see Emeka matter. Emeka get many friends, and Emeka no dey want make im mama dey always dey suffer. Im dey always carry bicycle go farm every morning before e do any other thing with his friend, go fetch firewood. This one really show say Emeka dey always remember im hometown. Even though say Emeka dey always pass the house, the front house of Maduka, e dey always greet am and dey always come down for im bicycle, greet am, salute am, to tell am say Emeka na one ogbonge pikin wey get the fear of culture and tradition for the whole village. Maduka draw my ear tell me say if I wan know about Emeka very well, make I carry the picture of im papa for mind, say na so im papa just still be. Oh, late Mazi. The village fine well well, no be small. When we set our eyes for the village, we see say the village dey develop small and e dey fine. This one dey always make sure say we like the village. All the houses wey e dey, all of them, dem dey one single face and all of them near each other. The building dey portray the love wey each one get, say modern days, no one dey always like make dem far from each other because of the land development. Amara. Amara no go fit forget you anytime I come back to your village again. The young girl wey always accompany me as I enter the village. I know say Waka 24, me na young historian wey e enter Agbamu village, wey dem go tell me many things about Amara. Amara, I thank you well well for the ogbonge way wey you take treat me with your ogbonge akara. You sabi akara no be small, and you get respect for the very community. E pain me say I no snap picture with you. The community people, dem want, I wan comot, na dem tell me say make I see the beauty of the village how e be. E dey pain me as I go hill go snap this picture. I come see say when I carry my camera, I come see say I come dey see the beauty of the community, say e fine well well. This one dey give me joy for everything wey I really do as a culture journalist for this ogbonge community. Una do well, Agbamu village. Well, my people, una welcome back. My name na Dustin Okose Asowa. I hope say una enjoy that story from Agbamu village of 1874 AD.